Sama Adeska tentunya dengan tembang-tembang cantik. Satu tembang lagi dari kami untuk Anda. Iya. Bunga dan Kumbang. Caknyo lah cair ya. Alhamdulillah. Baik hati Bapak tadi, ya Allah. Kau bae ngomong. Ndak tahu mimpi apa Bapak itu semalam. Tadi ngomong, "Kak, rewangi, Kak, aku takut turun," katanya. Bapak-bapak di sini lagi nak galau. Apa nak salah jingok duitnya tuh? Salah dak kira-kira ngenjuknya tuh? Ngapa? Salah dak kira-kira ngenjuknya? Idak, Bapak itu jernih nian, tahu. Jernih nian, eh? Tahu. Caknyo ado pengalaman dewek itu lagu itu, Bapak itu. Itu, eh? Ado pengalaman. Agak tersentuh. Apa dak tuh kesian dengan biduan dulu, aku nak bepantun dulu. Apa dia? Kalau kita pergi ke pasar, jangan lupa bawa rantang, Bapak Ibu. Sekali ni kami nak begoyang, nak turun panggung, Bapak Ibu, nak cari duit mekar. Cakep. Eh, salah. Kok mekar? Kau ke sini nyari duit mekar. Bukan. Pak, Bapak, nah. Pak, ada dak, Pak? Ada. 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 Ibu ada, Bu? Ada. Senen plus 215. Jalan, Bu. Kurang dikit tanggung renteng. Tanggung renteng. Itulah kami nyari duit plus ini. Hey. Sini. Asik, Adeska. Bagaikan kumbang-kumbang yang terbang melayang, kau petik, kau kecup bunga-bunga. Semanis madu kau ucapkan kata-kata, membuat bunga-bunga terlena. Aku bukan kumbang yang di medan jalan, akulah kumbang yang sejati. Bagaikan kumbang-kumbang yang terbang melayang, kau petik, kau kecup bunga-bunga. Mama.